romana e drink. Juhendajad Rutt Linnart ja Krista Kõrvemaa. Palun.
On sul maitsev või? Me ei olegi veel tellinud ju. Mis te nüüd? Ega meil on kohviku poolt midagi toogi. Aga asja on selles, et kohvikurahvas soovib ka teid kostitada. Näiteks ta, keda hammustati, tellis teile enda arvelt 24 kohvi. 24? Te võiksite need koogid ju lindudele jagada. Ei, mis te nüüd? See ei sobiks sugusi. Ja tisu teile? Aitäh! No, proovime! No, küll ei ole midagi jaoks. Oi, teate, minu kõht on ka täis. Mulle osa kõht juba valutab. Teate, ma võibolla ainult võtnud selle maasika siit, võibolla jaksaksin veel võtta, aga... Läheme vist parem, jah, tõesti minema. Oi! Thank you.
kas see peaks olema siis rahu? Tere, ma väikesed sõbrad! Tere! Teate mis? Ma olen üsna üksik inimene. Jah. Yeah.
terve. Aga noh. Ta võib ju haiglast näiteks olla siis. No aga läheb siis haiglast otsima teda. Oodake, haige juurde ei sobi ju tühjade kätega minna. No võtke talle kaasa näiteks Lilli. Tema lamab seal oma murtud luudega, eks ole haiglas ja siis meie tuleme palju õnne. Come on.
sobivad. Nad on imeärmsad. Aga minu kõunak on varsti lahkud rõhustus mõistama. Meil on aeg lahkuda. No jah, siis. Puhastõugu. Jaa, ta on täitsa puhastõugu.